Governu hili fatin transmigrasaun sira hodi harii uma dignu ba povu tanba rai Estadu. Polítika governu da-sia nian liuhusi Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária daudaun ne'e harii ona uma dignu ba populasaun iha fatin transmigrasaun sira iha munisípiu haat hamutuk 90. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino hateten, governu hili fatin transmigrasaun hodi harii uma dignu ba populasaun tanba estatutu rai tama propriedade Estadu nian. Fatin sira ne'ebé ke agora daudaun ita hili ne'e fatin transmigrasaun nian. Primeiru razaun tanba rai Estadu, i uluk balinés sira hela, ou javanés sira uluk hela ne'e, rai, uma ida okupa hektare 2. 5000 kuadradus ne'e uma ho jardín, i depois 5000 ne'e nesesidade ba pasar, hanesan hortikultura, 10000 ka hektare 1 ne'e ba indústria ka ba produsaun ne'ebé ke boot. Entaun, ita hili fatin sira ne'ebé ke agora daudaun halo fatin haat ne'e, fatin transmigrasaun hotu kedas. Para klaru katak rai Estadu, mas ita aban-bainrua sei sertifika para rai uma sei sira-nian. Para bele halo atividade ekonómika ne'e. 25 uma maka ne'e, ita husu para kooperasaun, ema balu, uma dignu ne'e selu fali, ne'ebé ema balu dúvida, maibé depois ita esplika, ita selu, maibé depois hasa'e tiha rendimentu. Kuandu liu ona 500 dólar ba leten mak foin bele selu. I depois, kuandu rendimentu sa'e bele selu. Kuandu rendimentu menus nafatin, mas tanba ita iha programa ona para atu bele hasa'e rendimentu. Autoridade lokál no benefisiáriu sira agradese ba governu tanba hili sira-nia aldeia hodi implementa programa abitasaun komunitária. Tempu iha okupasaun ne'e trans, ne'ebé sira iha rai hektare 4 ba kas desa, uluk naran kas desa. Ne'ebé agora daudaun sira utiliza ona foin hektare 2. Hektare 2 sei abandona hela. Mak ami husu ba ministériu relevante atu reforsu tan para populasaun bele halo moris ninia vida ekonomia. Benefisiáriu ba uma dignu, ha'u sente kontente tebetebes ho programa ida-ne'e. Tanba foin primeira vez iha governu ida-ne'e maka kria programa ida, kria uma ne'ebé dignu tebes ba povu. Ne'ebé ba ami hanesan benefisiáriu ne'e, ami sente kontente tebetebes, bele hetan uma ne'ebé maka dignu tebes mai ami. Programa pilotu harii uma dignu ho medida 9 vezes 12 ne'e hahú ona konstrusaun iha Fatuberliu, munisípiu Manufahi, Natarbora, munisípiu Manatutu, Moapite, munisípiu Lautém, no Tunubibi, munisípiu Bobonaro. Tuir planu, governu sei harii tan uma kréditu no uma komersiál ba populasaun sira iha munisípiu sira seluk. Ekipa kobertura, GMN.